Nijang Karbi Anglong arlo Rongkhang constituency arlo Hanlokrok ahavar along kedamtang lang kanglum pen kesung kepho arat atum aphan akejoi pen se kelangdam asai kedengpon. Kedamtang Jakhong niphai 6 arni labangso medical camp asai kedengpon along kachepatirpipon Karbi Anglong Legal Forum, West Karbi Anglong Chamber of Commerce, KSA Dongkamukam Head Branch, Charity NGO, Jutang Kiri Thiptheng Aterang, Block Primary Health Center Dongkamukam, Public Health Development atum chelang rapet pensi Rongkhang constituency arlo Hanlokrok ahavar along se kelangdam along akejoi pen check up lapen dovai haihui an sitame keso kachelangdun atum aphan ning keme pen akerap piponlo. Bangso medical camp kapamanpon along doctor atum pen kopipi akeso si rat aphan se kelangpon longma, bangso aphuthak doctor atum pen pherangke atum aphan kethan alamthe le arjupon nang. Bangke non ako ke la, dak bangke la pugiso, chingjam, de lapen skin disease muka, de la pokiso. Lahai si non netum bang kelongponbomlo. Dak kadokave bang kan bang phone si netum langpon-ik longlo non ma? Netum non langbom ke 55 sose lo. Ako non vangbom la. Netum ladak pini nalo sini ke netum langpon-ikbom. Netum ke la Dongkamukam block PHC ahi pensi netum anang chopalo. Na pha atum bangke ladak organize ke la Karbi Anglong Legal Forum atum do, anke lapen West Karbi Anglong Chamber of Commerce atum do, lapen KSA Dongkamukam Head Branch, anke Charity NGO Amrem, anke Jutang Kiri Thiptheng Aterang, Dongkamukam pen, anke Dongkamukam la PHC. Lapen kedamtang lang kanglum pen kesung kepho arat atum aphan hamphang asong atum pen keduk kesung kepho arat atum aphan kethekdam long pen medical camp kepadopon akenangsot pu akemang pen bangso medical camp kapamanpon alamthe sitame non ilitum arjupon thusinang. Lang kanglum hempi hemso pen monit adontin kepho abangphu abangphi atum aphan isi okpran ke kenangsot pu matha pensi nelitum la pini labangso isi medical camp pen chingki thanlo, lapen la PHC atum pen chingvai chingki thanlo, lasi la komantu komantu jongsi dolo pongte monit okpran ke heno dakji pu matha pensi nelitum la pini free medical camp keso kelang pen chenglok la komantu komantu laso kapamedeji aphan lapen kapamesenji aphansi pini labangso asai lo. Non bangso medical camp kapamanpon along kachepatirpipon ahamphang asong atum pherangke atum athengno nangkethandunthu alamthe non ilitum arjupon thunang. Nelitum ke Hamren pen si ba, nelitum NGO amen ke Charity pu. Asa nanglitum pen lapuson dak kacherapdun long aphuthak nangli than-ikji ma? Son isi flood victims atum aphan nelitum kerapdun long isi kopai ason lo. Dak penang organization atum chetongsi isi initiative denglo. Ke lang kethe adim along sitame keso lahai sitame dokok ta thek. Lasi lahai atum aphan kapajokji aphansi nelitum dak free medical camp pini organize lo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.